Kumpipate Nihna bung 18. Juda kumpipa Hezekia. Huan Elah tapa Israel kumpipa Hosia kum 3 a lal kum in hichi ahong hi a: Juda kumpipa Ahaz tapa Hezekia a lal pan hi. A lal pat tungin kum 35 ana a upa ahi a, Jerusalem ah kum 29 a lal a, a nu min Abi, Zakaria tanu ahi. A pu David thilhih tengteng hih samin Toupa mitmuh in thil hoih a hih ahi. Mun sangte a hihgawp a, suangphuhte a hihchim a, Aserahte a phuk a, Mosi dal gul bawl a kitam nensak vek a, huai hun tanpha a Israel suante a kianga gimlam a hal ziak un aman huai Nehustan a sa hi. Aman Toupa Israelte Pathian a muang a, huchiin a nunga Juda kumpipa tengteng laka amah bang kuamah a om kei ua, a malam in leng a om sam kei uh. Toupa a len tinten a, ama zuih a tawp nuam kei a, a thupiak Toupan Mosi a piakte a zui hi. Huchiin Toupa a kianga a om a, a vak khiakna peuh ah a lamzang a, Assuria kumpipa tungah a hel a, a na a sem ta kei hi. Philistiate Gaza khua tanin a gamgi chiang tengteng toh galvilmi insang apan kulh nei khopi tanin a zou vek hi. Kumpipa Hezekia kum 4 a lal kum, Israel kumpipa Elah tapa Hosia kum 7 a lal kum in hichi ahong hi a: Assuria kumpipa Salmaneser in Samaria a hong dou a, a um kimvel a, huchiin kum 3 a chin kum in a la zou hi. Hezekia kum 6 a lal kum, Israel kumpipa Hosia kum 9 a lal kum in ahi. Samaria khua a lak zoh. Assuria kumpipa Assuria gama Israel a pi mang a, Hath Habor, Gozan lui leh Mediate khuate a koih ta hi. Toupa a Pathian uh thu mang lou a, a thukhun a bohsia a, Toupan a sikha Mosi thu a piak tengteng a zuih louh ziak un. Assuriate'n Jerusalem vau lau. Kumpipa Hezekia kum 14 a lal kum in Assuria kumpipa Sennakerib Juda gam a khokulh nei tengteng dou dingin a hoh tou a, a la ta hi. Juda kumpipa Hezekia in Lakis ah Assuria kumpipa kiangah, Thil ka na hihkhial hi, kei apan kik nawn in, ka tunga na hon gawt peuhmah ka po ding, a chi a, gen dingin mi a sawl hi. Assuria kumpipan Juda kumpipa Hezekia dangka talent 300 leh dangka eng talent 30 a bikhiahsak hi. Huchiin Hezekia in Toupa inn a dangka om teng leh kongkhak a dangka eng tengteng leh kumpipa gou koihkhawmna a om tengteng a pia hi. Huai tung mahin Hezekia in Toupa temple kongkhak a dangka eng a luante leh Juda kumpipa Hezekia inn a khuampite inn a luante a la khe vek a, Assuria kumpipa a pia hi. Assuria kumpipan Tartan, Rabsaris leh Rabsake sepaih tampi toh Lakis apan Jerusalem ah kumpipa Hezekia kiangah a sawl hi. Jerusalem khua a tung tou ua, a tun tou in puansawpmi lamlian lampi a, dil saknung zaw tuilakna kiangah a ding uhi. Kumpipa a sap uleh innsung heutu Hilkia tapa Eliakim, laigelhmi Sabneh leh a tanchin gelhmi Asap tapa Joah kiang uah a hong pawtkhia uhi. Rabsake in a kiangah, Hezekia kiangah va gen dih ua, kumpipa thupitak Assuria kumpipa in hichiin a chi, Na gin, na muan bang ahia oi? Kidouna adingin geldan siam leh a hatna ka nei uh, na chi a, himahleh huai zaw paukam lel ahi. Kua ahia na muan a, kua a na hel mai zen? Tuin ngaiin, hiai sial luang chiang khun Aigupta gam, Aigupta muang na hita a, huai a mi a kingaih leh a khut a sun ding hi. Aigupta kumpipa Pharo bel amah muang tengteng tungah hichibangin a hih naknak hi. Ahihkeileh ka kiangah, Toupa ka Pathian uh ahi, ka muan uh, na chih uleh, amah pen Hezekia in Juda leh Jerusalem kiangah, Jerusalem a hiai maitam ma ah na biak ding uh ahi, chi a mun sangte leh a maitamte a lakmangsak pa ahi kei ahia, chiin. Huchiin ka pu Assuria kumpipa toh thu kichiam dih ua, huchiin a tunga tuangmi ding na muh theih peuhmah ding leh sakol 2000 ka hon pe ding. Bangchiin ahia kangtalaite leh sakol tuangtuang mite thuin Aigupta tunga na muanna koihin ka pu mite laka neupen heutu khat lel leng na nan kik zoh mahmah ding. Hiai gam Toupa lou a hihse dinga hong kuantou ka hi ahia? Toupan ka kiangah, hiai gam dou inla hihsia in, a chi ahi, chiin a chi hi. Hilkia tapa Eliakim leh Sabneh leh Joah ten Rabshakeh kiangah, Hehpihin na sikhate Syria pauin houpih inla, huai lah ka theisiam ngal ua, kulh tunga mite zakin Juda pauin hon houpih nawn ken, a chi hi. Himahleh Rabshakeh in a kiang uah, Ka pu in na pu uh kiang leh nou kianga kia ah hiai thu gen dingin a hon sawl ahia? Kulh tunga tute, noute leh a ek uh ne dingte kiangah leng hon sawl ahi kei maw? A chi hi. Rabshakeh a dinga Juda pauin aw ngaihtakin a kikou a, Kumpipa thupitak Assuria kumpipa thu ngaikhia un. Kumpipan hichiin a chi, Hezekia khemin om kei un, aman a khut apan noute a hon humbit theilou ding ahi. Hezekia in Toupan a hon humbit dia, hiai khopi Assuria kumpipa khut a piak ahi kei ding, chiin Toupa ah hon muangsak kei hen. Hezekia thu pom kei un. Assuria kumpipan hichiin a chi, Hon kileppih unla, ka kiangah hong pawtkhia un. Michihin ama a grep huan leh ama theipi tung kung ngei ate a ne chiat uleh, ate ne chiat uhenla, michihin ama tuikhuk tui dawn chiat hen. Noumau gam banga buh leh uain gam, tanghou leh grep huan gam, olive leh khuaizu gam, silou a na hin theihna ding uh gam a ka hon pi masiah, Hezekia in Toupan hon humbit ding chi a nou a hon khem in leng pom kei un. Namten pathian mawngmawng laka himhim in a gam uh Assuria kumpipa apan a humbit ngei ta uh hia? Hamath leh Arpad pathiante koi a om ta uh ahia? Sepharvaim, Hena leh Iva pathiante leng koi a om ta ahi ua? Samaria ka khut apan a humbit uh hia? Gam chih pathian tengteng laka kuate ahi ua ka khut apan a gam uh humbit a? Toupan Israel Jerusalem khua kei apan humbit mahmah ding, chiin a chi hi. Amau a dai sipsip ua, kam khat in leng a dawng kei uh. Kumpipa dan thupiak amah dawng ken, chih ahi ngal a. Huchiin kumpipa insung heutu Hilkia tapa Eliakim, laigelhmi Sebna leh tanchin gelhmi Asaph tapa Joah ten a puansilh botkekte uh silhin Hezekia kiangah a hoh ua, Rabshakeh thugente a hilh uhi.